Hello, Mising régam appíng asala dupé, so ngosin asala dung, ngolu silo lendung, Akaki Gongga topé, odokké ekta agom ké ayum ménggapto, séké ané abu kamajin so Akaki Gongga témbum, tolo asur supé mílo, aipé aida émna ngolu yayo tato lubida, odokké so, ngolu tolopé gíyé, nolu kabilang, kapé gíyé jin, aipé ekdom sil sosima ko kata, gayumdan gayuman so comment do bilang, odokké sé ngolukké doley kai bísin gípídubo, hi. Hi. Ngolu okolop gíyé silo? Ngolu Akaki Gongga. Akaki Gongga gíyé so, kapé seng aipé mépodung, rice. Régam, Mising régam, aipé ngo mépodung. Mane, ekbar ko sin gíkímada, so doriye dubom da, supak gíyé borok, kapé kapé gíyé jin tolok poribek dém ngo léngkan biyé, kapé kapé ila dujin so nolu ajjoko skip mapé kapo. Silo ngolu gída ekta jaga kolopé mane lubipo madam lubipo mé video kangkumai tani. Kangkumai, ngo koi lupai tabo. Ngolu ko somot mane Arunachal aral dung adi taye to, Akaki Gongga odok gídak odok mane aipé famous dak odok kapil gídang olopak odok meaning dém lubi ai. So, odokké tai kono hi mito. Hi, gídak ngolu. Hi, odokké séko séko gídak jin nolu majok léngkan bitak borok ké supak, gínam dém dekhai ye, so skip mapé nolu ayup kabi polo. Pahare. So to. Pahare tala gídak no gadagi. Mala kapda. Mala kapda asina. Ménam dém mala gíyé. Asina kai kai ki. Mébomoi sunam nomo. Mala mala. Hi, hi, hi. Hi, hi. So, Mising régam, agot piripé gabek dagai, supak gabek to kuma, Akaki Gongga so gíyé mílo, so hetu isi ticket, so ticket sém kato, salla mabita de. Adik ladak, 20 toka ladak. নালাগে আৰু। Guys, ngo hari kabong dola mabong. Ngo napa dinglet kabong. Guys, ngo ono dukai kol hari ka ngo dola mabong. Ai, peduka. Ika bhai. So, Mising régam, odokké supak ngo taiye, Sajan mo. Sajan, so, Sajan, no lukto, no mane ludung, no selection, ati no sangkutan jabo. Ngo ekbarok sangkutan, kintu ngo sida gama, 5 nombor to ko reka ko, ngo sida gama samai. Nokké yetse lentoman. Yetse lentoman, kintu aja bakto ngo. Karon ngo samílo to pura ngo lesu kapsu lagumom luma, lumula aro ngo ludara ngo ké yetse lenda. So yetse lenda ami tai. So, pinam ngo sangge mabong, tai kone ulang, doley kai bisa enda bulu kerem najo kali ba, bunyi ké yetse lenda lenma najo kali. Tai kone. Tai kone nge. Yetse lenma ini. Bochere, ngolu kinma ké yetse lenda, ngolu kinma. So guys, supak gíyé kubo, odokké nolum to dekhai bitobong, oko oko ném silo ngo kabek ton so nolum appíng raijém ngo dekhai tobong, YouTube family gídí dém. So odokké like bilang, share bilang, comment bilang, and subscribe bilang.